Yn anffodus fyddai ddim ar 15 heno achos dwi ar wyliau campio fel chi'n gallu gweld. Fi wedi gosod fy mhafell yn barod, fi'n neud job dda do. Mae gennau pethau chi angen ar gyfer mynd i gampio fel stof, lot o diniau o ffa pob. To? Be all mae person yn cael pan chi'n mynd campio? Och, chi mo, pethau fel yna. Felly fi'n edrych ymlaen, gobeithio fydd I ddim yn glawio. Na, ydych chi yn gallu gweld fi yn campio. Sa'n meddwl, na, mae'r pabell yma yn rhan o eitem fydd ar 15 heno rhwngddo fi a Alex. Sa'n gallu gweld Alex yn campio I ddeud y gwir. Ond rhywun sydd yn mynd I gampio penwythnos yma ydy Heddys. Achos mae hi'n dathlu pen-blwydd. Pam yn hapus Heddys? Diolch Linas. Yei, gobeithio fydd I ddim yn glawio I ti. Gei di fenthyg cwpl o tiniau ffa pob fi os ti moyn. Iawn. Ond dyna ni, gobeithio gei di amser da. Fi'n edrych ymlaen at penwythnos, mae gennau ffrindiau yn dod I aros, felly dwi am dreulio'r penwythnos cyfan yn Llandudno, a gobeithio fydd hi'n tywydd braf fel wedys I, achos fi eisiau mynd i'r traeth, a falle mynd rownd yr Great Orme. Ti'n meddwl pethau fel yna chi'n neud ar y penwythnos. Ond na ni, cofiwch wylio heno. Tra!